Kâo laĭ jăk, sui laih ka tơlơi tuôm jing hlăm tơlơi mơ̆ng anai jing kơyua dah mlam dih anŭn hrơi 16 mlan 1 dih anŭn jing arăng hmâo pơpha kơđi phung dŏ ƀôn sang drơi, djuai ania drơi, jing sa tơlơi rơngot, laih anŭn si ngă ih ƀuh dŏ anŭn, ih tơm hmư̆ laih tin tơlơi mrâo mrang anŭn hĕ, tơlơi truh diñu dŏ 100 čô anŭn hĕ. Lŏm kơkuh jih jang phung ƀiă khua, wa mduôn, đa phung kŏ arăng ƀâo, hlâo arăng yap, anŭn kâo lơbit lač hlăm tơlơi êmuh anŭn, sĭt nik tui si tơlơi phiăn hlăm tơlơi phat kơđi anŭn kâo tui ksiêm lăng. Ñu mâo đa jăk găl ôh, si ngă mâo jăk găl lĕ, tơlơi phiăn ti čar United States anŭn lĕ, ƀôdah ti UN, ƀôdah djăp ala čar mơkăn. Tơdah arăng phat kơđi tơlơi soh kơtrŏ, sĭt tơ hmâo Yuan pia trọng tội. Tội anŭn tòa án hình sự ñu pia. Bơ tội nhẹ lĕ ñu pia khinh tội ñu pia. Snăn hlăm tơlơi phat kơđi lĕ ñu phiăn hmâo anŭn, luật sư công tố anŭn, đương nhiên anŭn, jing pô kăp tố cáo anŭn. Ñu hmâo mơ̆ luật sư biện hộ ñu pia anŭn, attorney Yuan Mi pia anŭn. Ñu phiăn hmâo. Tơdah pô soh anŭn lĕ, ñu mâo dưi duah ôh, ñu mâo dưi mơ̆n ôh prăk luật sư ti ngao anŭn. Kơnuk kơna ñu bổ nhiệm sa čô luật sư biện hộ, pioh mgơ̆ng, pioh dră mgăl kơ pô soh anŭn. Tui si tơlơi phiăn quốc tế anŭn. Djơ̆ anŭn soh anŭn hlŏng kĕ lĕ hlŏng ƀơ̆ng jơ̆ng ngang hlŏng krit, msĕ si hlŏng jăm hĭ gơ̆ arăng phiăn bi hơjul. Thay vì arăng krư̆ 20 thŭn lĕ arăng lŏ jăm, ƀôdah anŭn 15 thŭn lĕ, ƀôdah tui hlue. Pô luật sư biện hộ anŭn ñu phiăn hmâo. Laih anŭn lĕ hlăm tơlơi nao phat kơđi lĕ, djơ̆ đơn phương độc mã sa čô pô bị cáo anŭn. Bi hmâo thân nhân ñu pô, gia đình ñu, amĭ ama ñu, ayŏng adơi ñu, ƀôdah pô mơkăn nao bĭt adơi sơăi, nao hmư̆ tơlơi phiăn ti čar Mi đa snăn. Ƀiădah kâo mâo thâo kơ kơnuk kơna cộng sản anai jing hĭ ñu mthê, jing hĭ anŭn hmâo mă kơnơ̆ng luật sư công tố anŭn yơh jing hĭ tơlơi anŭn mâo găl ôh. Mi pia outlaw, outlaw lĕ samơ̆ mâo hmâo ôh luật sư mơkăn lŏ mgang brơi pô soh anŭn. Lŏ kai brơi. Mâo tơlơi phiăn snăn ôh. Lŏ mâo snei. Pơ kơyua dah lĕ jing ñu yap phung anŭn lĕ phung pirat, anŭn Thái Đê lĕ pirat, ƀiădah arăng laĭ ñu lĕ khủng bố, anŭn khủng bố lĕ si ti tơlơi kơ tổ chức khủng bố tơdah arăng mâo mă snăn mơnuih khủng bố ƀiă lu ñu hmâo tòa án mơ̆ng, mâo dah mơ̆ng Mi hĕ, mâo dah mơ̆ng UN năm kra si ngă ih ƀuh tơ anŭn găl mơ̆ hĕ. Ti ñu ti ñu phat kơđi jăn čar ñu đôč ñu yap mơnuih drơi khủng bố. Dŏ snăn, tơlơi khủng bố anŭn ñu hmâo snei. Khủng bố ñu hmâo danh từ msĕ si anŭn động từ. Ih tơ ih juă hŏng phao kơtuang ih ka ôh, hŏng thŏng gă, hŏng boh blŭ, arăng pia khủng bố mơ̆n, khủng bố tinh thần. Tơdah ih yua hlăm phao kơtuang lĕ, samơ̆ anŭn ih mdjiê mơnuih, đa hlăm lăn klông, hlăm pưk, hlăm hma, hlăm anôk civil, anôk sang hră mơar, mâo dah sang ê drao, arăng pia khủng bố anŭn. Ƀiădah đối với kơnuk kơna Yuan klin anŭn lĕ jing hĭ ñu yap khủng bố sơăi, dŏ anŭn lĕ ñu čang hmâo tơlơi găl kơ ñu pô đôč. Snăn jing hĭ hlăm tơlơi phat kơđi anŭn arăng tui duah nguyên nhân sa. Nguyên nhân sa si ngă tơlơi xảy ra dŏ mơ̆ng đưm mơ̆ng đă snăn. Dua, nguyên nhân gần, tức là tơlơi xảy ra mrâo anai hĕ, mrâo hĕ, mdih hĕ. Ñu hmâo mơ̆ng phŭn, ñu hmâo mơ̆ng dŏ ñu. Djơ̆ hlŏng jăm tăm ñu yap dŏ anŭn jing soh sơăi, mâo hmâo snăn arăng mă tin bi nŭm ti công tố viên anŭn hŏng luật sư biện hộ anŭn. Snăn arăng ngă. Djơ̆ khủng bố ƀlĕ, khủng bố ƀlĕ. Tơlơi anai lĕ kâo lŏ wĭt lač, hlăk lŏ lač leh. Mơ̆ng kơbiă hriê tơ anai lĕ snei. Hlăm thŭn 1993. Pô nao ta êlâo hĭn jing phái đoàn Montagnard đa jing Foundation kơ Circle. Laih anŭn Roy Russell. Laih anŭn ai mục sư Ken Suen anŭn, aduôn Ken Suen, laih anŭn ai khua Phuăt Iban. Nao mbĭt arăng truh ti Geneva dih. Đầu tiên tăm anŭn, jing mlan 7 hrơi 20, hrơi 27, jing 7 hrơi dih dŏ ti Geneva dih. Hră kơ dŏ ƀâo ti sang dih, jih jang hră arăng. Snăn arăng laĭ, hmei dŏ čang guôn diih mơ̆ng sui thŭn laih, si ngă diih truh ih Ih laĭ đa ưn lĕ. Snăn ñu thay vì Yang Ama Thom ñu dưi blŭ lĕ, jing hĭn, Đa Lĕ Ra ñu ƀu dưi blŭ, jing speech ñu dŏ tal dua dih, tal 17 dih. Ƀiădah mơnê xếp chương trình anai lŏ brơi ñu blŭ hĭ hnưm biă, huĭ jih mông anŭn jing hĭn. Snăn ñu gŭ mơ̆ng tlôn jing hĭn. Ñu čŭt čhum ao Êđê. Ƀar pin mơ̆, Ama Thom, Yang Ama Thom, laih anŭn Y Bhot Êban. Jih jang arăng dlăng priâo mơtam hlŭk cuộc họp anŭn. Arăng dlăng UN anŭn. Arăng pah ngam ai tơ̆ng tŭ dlông ƀing drơi. Snăn jing hĭn thay vì Ksor Kơk ñu blŭ 5 mơnit, arăng brơi ñu blŭ 12 mơnit. Cao nhất yơh anŭn. Tui si tơlơi phiăn, arăng mâo phiăn blŭ lu đa jing, nŏng ñu răk mă tui si hră ñu čih yơh. Ƀiădah lĕ arăng lŏ êmuh ñu lu hĭn jing ñu blŭ. Snăn jing ñu wĭt truh ti Charlotte anŭn ñu thuyết trình ñu ƀuh mơ̆ hơ̆k mơai tơm yơh jing hĭ tơlơi arăng dŏ čang guôn anŭn. Laih mơ̆ng anŭn yơh jing hĭ Yang Ksor Kơk ñu nao anŭn tơnăng dua čô, tơnăng klâo čô năm pĕt hơñu. Report hàng năm anŭn. Ya dŏ kơnuk kơna klin Yuan ñu ngă laih kơ drơi dŭm thŭn laih gao anŭn. Snăn diñu mâo report diñu. Grăp thŭn čang report hàng năm diñu mâo ôh kơnuk kơna Yuan klin anŭn, diñu mâo ôh jing drơi mâo nanao jing. Hăng ñu ăl. Ñu ăl jing hĭ anŭn truh ti thŭn, laih biểu tình 2001 anŭn. Mâo diñu blŭ interrupt ti anăp phung Geneva anŭn, jih jang phung UN anŭn. Ñu laĭ, Ksor Kơk jing sa čô Christian Montagnard jing ngă terrorist. Snăn mâo sa čô mkăn blŭ jing arăng gang tĭng kơ drơi anŭn. Tơdah diñu jing terrorist, phung khủng bố, ti phao tuang ñu, ti boh mtuh ñu. Snăn êkei anŭn ñu mčhŏng lŏ blŭ, êkei dŏ ti UN anŭn ai ñu Nguyễn Quý Bình. Sa čô, laih anŭn êkei sa dơ̆ng anŭn jing Lê Minh Long, dŏ ti High Commission Human Rights ti Geneva dih. Tal anŭn. Tal anŭn. Laih anŭn êdei snăn mơ̆, Ama Thom lŏ nao ti Sub Commission Human Rights, tức là tổng hành dinh anŭn ti anôk Sub Commission anŭn ti New York. New York. Snăn êkei anŭn jing, anăn ñu Nguyễn Thanh Châu. Ñu lŏ accuse Ama Thom snăn mơ̆. Diñu klâo pă čô arăng jing. Snăn laih anŭn êdei snăn jing hĭ kơnuk kơna Mi anŭn ñu clear čih laih, arăng laĭ phung Montagnard laih. Diñu amâo jing terrorist ôh, diñu krŭ lăn čar diñu pô, mơnuih ƀuôn sang diñu pô, lăn ala diñu pô. Mâo hră, snăn arăng bi laĭ tar ƀar, tal anŭn. Ti phung Human Rights mâo mơ̆, tĭng pôl Ama Thom ăt mâo mơ̆, tal anŭn, snăn tar ƀar. Hră anŭn dŏ djă pioh sang kâo ka lŏ dlăng wĭt, kâo lu đe hră ar kâo lŏ dlăng wĭt tui đai, snăn jing. Đa jăk. Snăn tơlơi anŭn kâo wĭt laĭ. Đa jăk. Yua diñu hêñ. Diñu hêñ. Dua lĕ ñu čang lăm hĭ bruă drơi ngă anŭn. Čang ƀing quốc tế mâo tĭng kơnăl ôh, yap drơi mơnuih khủng bố, mơnuih mdjiê mơnuih ta tăn. Tơlơi sĭt nik drơi mâo tŭ mdjiê mơnuih ta tăn ôh, ka mâo ôh history arăng čih kơ djuai ana Đêga drơi plah mă lăn ala arăng. Ka mâo ôh. We never start the war. We never aggressive in other country. That is the price have been too high. Anŭn ñu jing noh phung drơi dŏ kơyuôm. Snăn tơlơi anŭn. Ƀiă tơlơi phung ayŏng adơi nao msĕ si blah hĭ ti dua bĭt anôk công an huyện Cư Kuin anŭn, ti xã Ea Ktur hŏng xã Ea, snăn jing anŭn, jing tức nước vỡ bờ nah Yuan ñu pô laĭ anŭn. Pui ƀơ̆ng ih gao troh, ia đoh ih gao kơnông. Ia đoh gao kơnông kơ klơh ih bư̆ ia si ih gao kơnông lĕ. Ƀuôn sang mâo dưi lŏ ư, ƀuôn sang mâo dưi lŏ krơ̆ng, yua dah tơlơi ñu tŭ juă, ƀuôn sang drơi ur krao lŏ dơ̆ng mơ̆ng thŭn 75 anŭn, biểu tình dŭm blư̆, dơ̆ng mơ̆ng 2001 truh kơ 2003, 04 anŭn jing. Snăn diñu mâo čang giải quyết ôh, im ru. Lĕ anŭn lŏ mă, lĕ anŭn čang mă lăn dơgơ̆, lăn đang su phê gơ̆ čang ngă lăn dơ̆ng mơ̆ng Dak Dăm anŭn truh ti Ban Mê Thuột, mơ̆ng Ban Mê Thuột truh ti Sài Gòn. Jing đơ đang su phê dơgơ̆ čang čuk jih, jing tla prăk mơ̆ djăp ih noh ôh jing mkă hŏng lăn mơ̆ jing. Snăn digơ̆ ăl. Dua dơ̆ng lĕ diñu mă ia, ia čŏk mrŏ anŭn, ia djah djâo, ia kyâo, đa ia luil, ia greh anŭn brơi digơ̆ mnăm. Si kơ dưi mnăm anŭn. Dŏ anŭn diệt chủng arăng lĕ. Plĕ ƀĕ ia nao. Ia nao. Ƀâo brŭ, dŏ anŭn diệt chủng arăng pia. Diñu ngă kơ drơi gao hnơ̆ng anai. Kơ anŭn mơ̆ mâo soh. Diñu soh. Đa diñu mjăm. Anai đe dui, tơlơi đe mkăn, tơlơi Yuan dơ̆ng, tơlơi ih djŏ, Tơlơi kâo djơ̆ mă kơ ih, tơlơi ih soh dlăm kơ kâo. Ƀai anŭn Yuan Cộng sản ñu luar. Snăn mâo mâo sĭt ôh tơlơi anŭn. Ƀu huĭ ôh. Phung khủng bố lĕ, kơnuk kơna Hoa Kỳ dih ñu mâo laih, dih anŭn ñu phung čĕ si, dih phung ti Yemen, arăng dưm danh sách đen dih ñu. Laih anŭn phung Houthi anŭn, laih anŭn phung Hamas, Hezbollah. Jing dih ñu lĕ, Hezbollah lĕ, ñu dôk ti ranh giới Lebanon hŏng Israel. Đe biar ƀuôn Tir đưm dih, ƀuôn, tức là čar Lebanon. Ƀuôn Tir dih, hlăm plei Dêblŭ lĕ, hlăm plei Dêblŭ ƀuôn Tir. Lăm wĭt. Hamas anai, ăt phung Palestine mơ̆n, ñu thành lập dua phong trào anŭn. Ñu čang quái áo, sĭt lăm hĭ phung Israel.